Bang, lu segitu aja makin ngambek. Gua ketemu mantan gua demen juga kagak sama dia. Lu mah begitu maunya menang sendiri aja. Gua, Bang, kalau gua nggak sayang sama lu, gua udah tinggalin. Kayaan-kayaan dia sama lu. Lu ngapain emang kerjaan lu? Cuma tidur aja, mancing aja. Kalau gua bisa aja selingkuh, Bang. Bukan lu doang, selingkuh gua juga bisa selingkuh. Gua bisa pergi dari lu. Gua punya iman, gua. Segitu aja lu dari semalam masih ngambek aja. Terusin, Bang, begitu terusin. Aja adat, gedein, Bang, duit banyakin mau lebaran. Jangan adat digedein. Makanya, Bang, kalau kagak mau disakitin sama perempuan, jangan suka nyakitin perempuan. Lu giliran begitu aja gua. Kagak boleh gua. Gua cuma ngomong begitu doang sih. Gua ketemu Bang Dakor, gua ketemu bentaran doang. Tangan gua doang begitu. Emang lu ngapain? Emang gua ngapain? Gua kalau gua bisa aja gua selingkuh. Dan lu gua bisa aja selingkuh. Gua bisa aja ninggalin lu.